plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salon dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tin dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Dat de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek durin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no. Sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, e, tide na di 3rd of September, bigin di vota rɛjistreshɔn. Duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot de chenj di ol sityueshɔn. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salon dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tin dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Dat de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek durin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no. Sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, e, tide na di 3rd of September fɔ bigin di vota rɛjistreshɔn. Duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot de chenj di ol sityueshɔn. Fambul dɛm, una kushɛ ɛn una adu. Wi yad dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon swit yad, Salon, na in na wi yon. Wo, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛm. Wi de fil am o, Salon, na in na wi yon. Wo, wi yad. I tan lɛk se fɔ rɔndɔm 2022, di pa dɔn tawa pan divɛlɔpmɛnt. Wɛl, ɔda pipul dɛn se nɔto divɛlɔpmɛnt o. Wɛl, wi go gɛt fɔ de wach aw i tan lɛk. Insay di program tide, as a de tɔk so tide, insay palimɛnt, dɛn dɔn bigin rɔb mɔt pan wan bil. Da bil de, i luk lɛk se i gɛt fɔ gɛt strɛnt ɛn tit pas di sayba lɔ we dɛn jɔs dɔn pas o. Ɛn dis bil sɛf go gɛt fɔ gi di kiateka tranga pawa fɔ mek i apɔynt in dayrɛktɔ fɔ dis patikyula say. Dis ejɛnsi we dɛn want fɔ sɛt ɔp so go gi di pawa ɔ go gɛt di pawa fɔ jɔs se, a, wi want fɔ go yanda fɔ go du warant, ɛn wi nɔ nid fɔ kɛr go ɛni warant ɔ sach warant as pipul go kɔl am. Wi go kam luk insay di gud ɛn di bad pat ɔf dis nyu lɔ. Tin de bi o, tin de bi insay wi yad. Tin de rili, rili bi. Wɛl, di gem lɛf na wi palimɛnterian dɛn an. Fɔ ilɛkshɔn, i lɛf na dɛn an. Pan sikyuriti biznɛs, i lɛf na dɛn an. If dɛn wok fayn, di gem go fayn. Bɔt if dɛn pɔtɔ-pɔtɔ am, wɛl, i go tan lɛk fɔ se di rod we wi de pas wit wi wayt nɔ go gud fɔ lɛ wi waka egen. Wɛl, yu no wetin i min naw insay di kɔntri rayt naw, ɛ? Wit satin lɔ, ɛn ivin we sɔm lɔ dɛn nɔ de in ples, di we aw di gɔvmɛnt de andul satin tin dɛn, wi go kam insay da wan de jisnɔ naw fɔ lɛ wi luk, bikɔs dis lɔ, dɛn kɔl am di National Security and Central Intelligence Act of 2022. Di minista ɔf, sɔri, di Chif Minista, Jacob Jusu Saffa, we ɔda pipul kin se JJ Blood, na in go rɔb mɔt pan dis tin, na in go le am na palimɛnt ɛn se na dis so wi dɔn pripia ɛn wi as wɛl want fɔ luk insay difrɛn difrɛn tin dɛn. Di gem de ple ɛn di bɔl, i rili de na wi palimɛnterian dɛn an. Yɛstade, di kiateka go kɔmishɔn. In other words, i go pul na do wan nyu bildin na Fourah Bay College, di injiniarin bildin. Wɛl, pipul dɛn we de na wi tim, na di pa in yon tim, gladi ɛn se di pa de wok. Bɔt ɔda pipul dɛn se nɔ bo, lɛ di pa nɔ tek krɛdit fɔ dis. As na wan gud Salon pɔsin, na in se i de bil am, ɛn na in yon mɔni na in pul na in pɔkit fɔ bil dis. Wi de kam wach insay da wan de jisnɔ fɔ lɛ wi si. Rili, rili, di pa i luk de wok. Wɛl, wi strayka, Leone Star strayka, kɔntri bɛst. Di Leone Star home-based tim dɔn drɔp am frɔm di skwad as dɛn de rɛdi fɔ go insay Morocco. Wi go kam no wetin mek dɛn drɔp wan ɔf di bɛst strayka, ɔ we yu go se di ayɛst gol skora insay di kɔntri Premier League. Wi go kam rɔb mɔt insay de as in wɛf sɛf sɛf nɔ lɛf biɛn. Insɛf se i de chalenj ɔ klia di ia ɔn dis patikyula tin we de go ɔn, bikɔs dɛn wan put dɔti pan maynd pan in man, ɛn dis i nɔ go tek. Ɔl ɔf dis de fɔ yu insay di program tide. Nɔ go nɔ say. Mi nem na Sembe Pierre, di freedom fighter. So, usay wi de bigin tide? Lɛ wi fɔs ɔf ɔl wach sɔntin kwik. Wi tɛl yu se di pa rili, rili de wok. Dɛn dez ya, di pa dɔn kam wit wetin? Fɛri, tu fɛri. Wɛl, di pa dɔn semwe so pul na do da bildin na Fourah Bay College. Di pa de pan in iapɔt. Di pa de pan difrɛn tin dɛn. Wɛl, di pa rili, rili nɔ lɛf biɛn. Gɛs wetin di pa dɔn du naw? Di pa dɔn kam wit tren. Ɛn dis tren, akɔdin to dis pɔsin, i de bigin rɔn provinshal. Lɛ wi wach am kwik. Excellency Julius Maada Bio, wetin i dɔn du fɔ wi, kam wit ilɛktrik tren. Oke, oke, jɔs ol ɔn kwik, jɔs ol ɔn kwik, ol ɔn, jɔs ol ɔn so, ol ɔn kwik. Lɛ a bring am kam to yu. Ol ɔn kwik. Lɛ wi go bak. Wetin Excellency dɔn du, dis na German Sultan. Excellency Julius Maada Bio, wetin i dɔn du fɔ wi, kam wit ilɛktrik tren. Ilɛktrik tren di pa dɔn kam wit naw, we de rɔn go Kenema, Freetown, Kono, Makeni. So a jɔs de sho una insay, mek una si insay. Ya na fɔ put yu tin dɛn, yu klos dɛn, ɛn wetin. Una mɔ gi di pa chans. APC, if una nɔ ebul, una pul am pan dis gem. Dis gem dɔn big fɔ una, APC. Gud 10 years. Gud 10 years una dɔn rul dis kɔntri, una nɔ ebul kam wit no divɛlɔpmɛnt. Luk wetin Maada Bio dɔn du fɔ wi. Okay, let's go out. Okay. So naw, Dis na Bo Kenema, Bo Kenema Kono, Makeni to Jam. Yɛ, so i kin sho pipul dɛn di distans, di lɔngnɛs ɔf di tren. Sho pipul dɛn di lɔngnɛs ɔf di tren. Dis na Bo Kenema, Makeni, Kono, Kujom, te kam na Fritɔŋ, oke? Kam insay, kam insay, man, yɛs, kam insay. Bo Kenema, Kono, kam insay. A nɔ gɛt chenj o. A nɔ gɛt chenj. De, abeg, na fɔ ol mɔni na ya. A nɔ gɛt chenj, ya. Chenj nɔ de. Bo Kenema, Kono, Fritɔŋ, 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 Fritɔŋ. Bo Kenema, Kono, dɛn we de go Fritɔŋ, de, abeg. Dis na German Sultan, ya. Dis gem dɔn big pan APC. APC, if una nɔ ebul dis ilɛkshɔn, a pul am. Maada Bio, wi de ɛp yu fɔ lay. Ya, yu tin de lay, wi de ɛp yu naw. De lay, wi de ɛp yu. Bɔt a nɔ wan de si man we de lay lɛk yu. Wi de ɛp yu naw. Oke. Schützen Sie sich und andere. Oke. Bitte warten Sie die This is the environment of Bonthe. Una si Bonthe environment. Nɔ, tɔk ɛn du, yu dɔn du am. Di pa dɔn rili dɔn du am o. Maada Bio dɔn du am, i dɔn tray. APC, if una nɔ ebul dis gem, una pul am, ya. Yɛs. Dis na German Sultan. A rili kam na Salon fɔ kam pruv am, fɔ si wetin Excellency dɔn du na dis kɔntri. Fɔ si wetin Julius Maada Bio ɛn Fatima dɔn du. Kam wit fɔ wi ilɛktrik tren. Yɛs. Ɛn naw a de tek una bak na di bɔs steshɔn. Mek una si bak wetin i du na Makeni. Di bɔs steshɔn we i dɔn opin na Makeni, we una de na Ernest in yon tɔŋ. Usay Ernest rul fɔ 11 years. I nɔ ebul kam wit dis kayn divɛlɔpmɛnt. Luk di kayn nyu siti we di man de pan bil. Ɔl di distrikt, una ɔl lɛf fɔ gɛt di tren nɛtwɔk, ya. Una peshɛnt smɔl. Bɔt dis wan naw na di bɔs steshɔn naw. Dis fambul dɛn na di bɔs steshɔn na Makeni so naw. Makeni bɔs steshɔn, ya. Ma mek una si am. Wetin di pa du fɔ wi na Makeni egen. Di bɔs steshɔn na Makeni, we una de wet fɔ di bɔs dɛn. Yu si wetin i du insay Makeni, we nɔto de na in yon tɔŋ. Una si wetin i du na Makeni. Bio, wi de ɛp yu fɔ lay. Yu, a nɔ Oke, dis, i kɔl insɛf German Sultan, ya? Of course, dis na di risɛnt divɛlɔpmɛnt we in, akɔdin to am, na di risɛnt divɛlɔpmɛnt dis we Maada Bio dɔn kam wit insay di kɔntri. And of course, dɛn bin de tray fɔ sho wi di difrɛn pat dɛn we Maada Bio dɔn kam wit di divɛlɔpmɛnt, Bonthe, i sho wi Bonthe, i sho wi di tren dɛn rayt away we de rɔn na difrɛn say dɛn, na di prɔvins dɛn. Yeah, the provinces. Yeah, this is good. So i go kam bi nɔmɔ naw se di sɛkɔn tin we di pa de kam wit afta i dɔn kam wit dɛn tren de, yu no se da taksi, da ovahɛd taksi, i de kam wit am jɔs naw fɔ wi. So lɛ wi nɔ wɔri, i de kam jɔs naw, oke? Wɛl, na di bakgrɔn rayt naw, wi gɛt wi byutiful, byutiful, byutiful Sierra Leone, we wi kin kɔl wi yad. Na in de na wi bakgrɔn tide. Tide wi jɔs want fɔ bi lɛk dis ɛn jɔs chenj wi bakgrɔn. Lɛ wi si se wi gɛt wi byutiful bich, beautiful beaches. Ɔl ɔf dis de apin. Ɛniwe, di program we yu de wach rayt naw, na Wi Yad. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Bɔku tin dɛn de fɔ insay di program. Di pa dɔn wok, i dɔn rili wok. Dan de ɛnibɔdi we tɔk se di pa nɔ wok yet, abeg, una vɛks pan am. Bikɔs na dɛn wan de we de sabotaj di kiateka. Dɛn rili de sabotaj di kiateka. Ɛn fɔ as far as a kɔnsan, wi nɔ nid fɔ ɛnkɔrej ɛnibɔdi fɔ sabotaj ɔ ɔndamayn di divɛlɔpmɛnt we de go ɔn rayt naw insay di kɔntri. Bikɔs na so dɛn kin bigin. Riali, na so dɛn kin bigin. Ɔl kayn tin dɛn kin kam wit dɛn yon biznɛs fɔ mek shɔ se dɛn ɔndamayn di pa in divɛlɔpmɛnt. Ɛn di pa de wok. Di pa rili de wok. I rili de wok. So na lɛ wi tɛl am tɛnki. So i dɔn rich tɛm fɔ lɛ wi de grap nɔmɔ na mɔnin, wi se, Pa, yu dɔn wok, yu dɔn tray, sa. Pa, wi tɛl yu tɛnki. I rili dɔn du in bɛst. So lɛ wi prez di pa. Yu we nɔ wan prez am, a no se na pamba dat. Ɛn yu nid fɔ chenj yu atityud frɔm da patikyula tin de. Ɛniwe, sɔntin de apin as wi de go. Tin dɛn de we rili, rili de apin. So wetin apin first of all? Wi fɛn ɔt se Leone Star fɔ ple a tɔnamɛnt na Morocco. Yeah, di home-based team. So dis tɔnamɛnt we dɛn fɔ ple na Morocco, wɛl, wetin rili dɔn apin naw? Wan ɔf di kɔntri strayka we na Musa Noah, we pipul no fɔ bi Musa Tombo, di tim se dɛn dɔn drɔp am. Wetin mek dɛn drɔp am? Dɛn gɛt dɛn yon difrɛn ɛksplaneshɔn dɛn we dɛn gi. The home-based national. So wetin de apin? Lɛ wi wach dis vidio kwik we AYV put togɛda as dɛn tɔk to di ɛd koch fɔ di home base, as i ɛksplen wetin ɛn wetin na di pripareshɔn fɔ di tɔnamɛnt ɛn way dɛn disayd fɔ drɔp Musa Noah, ya, we pipul kin kɔl Musa Tombo. Lɛ wi go kwik ɛn lisin to dis. Di home-based national football team, we na Leone Star Team B, dɔn de insay tranga tranga trenin ɛn gɛt sɔm frɛndli mach dɛn as we fɔ pripia di tim bɛtɛ bɛtɛ wan fɔ di Championship of African Nations qualifier we go apin dis mɔnt. Di tim bin de ɔnda 11 dez trenin kamp na Kenema, Eastern Region na Salon. Ɛd koch Francis Zappa Koroma tɔk bɔt di kayn ɔf we dɛn dɔn de ɔn trenin ɛn semweso se i klia se prɛshɔ dɔn de kam frɔm di pɔblik as dɛn want di tim fɔ kwalifay to di nɛks stej, bikɔs ova di pas ia, di tim nɔ de kwalifay frɔm di fɔs stej na di kɔmpitishɔn. Bɔt ɛksplen to jɔnalist dɛn wetin na di rizin we mek dɛn drɔp Musa Tombo frɔm di skwad. We are all Sierra Leoneans. A biliv se nɔbɔdi nɔ fɔ big pas Sierra Leone, bikɔs Sierra Leone, again, wi ɔl bɔn, wi ɔl kam mit Sierra Leone, ɛn wi ɔl dɔn riprizɛnt Sierra Leone one way or the other, all walks of life. Ɛn a biliv se wi de du am to the best of our abilities. Ɛvri tim go want Musa na di skwad, yu no, but sometimes when there are laws and a code of conduct, we need to be disciplined and respect the laws and those code of conduct. Wi dɔn tren fɔ ɔlmos 2 mɔnt. A tink Musa jɔs bin dɔn de arawnd fɔ jɔs lɛk 5 dez, yu no, ɛn i go bi unfair fɔ drɔp sɔmbɔdi fɔ Musa naw. We a fil se Musa bin fɔ dɔn de arawnd ɛn rɛspɛkt di inviteshɔn ɛn kɔmplay to whatever sityueshɔn i mit. And if there is need fɔ lɛf legacies we yu de riprizɛnt Sierra Leone, yu lɛf di lɛgasi. Bɔt di most important tin, we dɛn kɔl yu, yu fɔ rɛspɛkt di kɔl ɔp ɛn kɔmplay ɛn pafɔm to the best of your ability. So a disayd fɔ lɛf Musa bikɔs a fil se i go bi unfair fɔ drɔp sɔmbɔdi we dɔn de ɔl dis wayl ɛn jɔs inklud Musa we kam, we jɔs dɔn tren wit wi fɔ 5. Di tim manija, Alhaji Umaru Bah, semweso aprishiet di bɔys dɛn fɔ di trenin we dɛn dɔn de pan fɔ di pas kɔpul ɔf dez dɛn, ɛn shɔ se di bɔys dɛn go du di kɔntri prawd fɔ mek dɛn kwalifay di tim to di nɛks stej ɔf di kɔmpitishɔn. I bin ɛnd ɔp prɔmis di bɔys dɛn se if dɛn ɛliminet di ɔponɛnt we na Cape Verde, dɛn go gɛt $10,000 as sɔt ɔf motiveshɔn to dɛn fɔ dɛn gud wok we dɛn dɔn du. Vays prɛsidɛnt wan fɔ di Sierra Leone Football Association, we na Harold Natch Johnson, tɛl bɔku bɔku tɛnki to di tɛknikal tim fɔ di kayn ɔf silɛkshɔn we dɛn du fɔ gɛt di 23-man skwad we go riprizɛnt Salon na di CHAN qualifier agens Cape Verde. Bɔt ɔj di pleya dɛn se dɛn fɔ pruv dɛnsɛf se dɛn wɔdi fɔ de pat ɔf di silɛkshɔn, bikɔs ɔda pleya dɛnsɛf we de awt ɔf di silɛkshɔn nɔ gɛt dis ɔpɔtyuniti. Di dɛligeshɔn go lɛf Salon let dis ivnin fɔ Marrakesh, Morocco, we dɛn go ple di gem di 24 ɛn di 27 July 2022. Fɔ AYV Sports, mi na Ransford McLean de ripɔt na Freetown. Wɛl, dis na di ɔpdet wit rigads Musa Tombo. Wɛl, yu dɔn yɛri wetin di koch se, se Musa na lɛk 5 dez nɔmɔ i tren wit di tim, ɛn i go bi very much unfair fɔ lɛ in tek Musa we jɔs kam, i kɛr am go, ɛn dɛn ɔda pipul dɛn de we bin dɔn de tren, ɛn dɛn dɔn tren lɛk 2 mɔnt naw bifo dɛn de go. Ɛn tide na in dɛn sɔpoz fɔ lɛf fɔ go. Ɛn a priti shɔ se dɛn fɔ dɔn lɛf naw fɔ go na Cameroon. Wɛl, dis na di sityueshɔn, ɛn plɛnti pipul bin gɛt dɛn yon we aw dɛn de luk at dis patikyula ishu, ya, wit rigads Musa Tombo ɛn in ishu. Wɛl, yu gɛt sɔm ɔda pipul we se dɛn rili, rili nid fɔ du sɔntin fɔ Musa Tombo. Sɔm pipul se witawt Musa Tombo, di skwad nɔ go ebul fɔ du ɛnitin. Sɔm pipul se nɔ, Musa Tombo, dɛn nid fɔ, yu no, tren am ɔp fɔ lɛ i bi da kayn gud pleya. Ɛni pleya fɔ mek shɔ se i tek di ɔda ɔf in yon tim manija ɔ in koch. So dis na di sityueshɔn rayt naw wit Musa Tombo we mek dɛn lɛf am. Wɛl, wi si in wɛf nɔ lɛf biɛn, insɛf kɔmɔt ɛn se nɔ, di koch nɔ tɔk tru. Wetin na di tin? Mi gɛt di rial infɔmeshɔn to dis patikyula infɔmeshɔn we dɛn de tray fɔ tanish mi man in karakta. So i bin kwik fɔ kam na TikTok ɛn lɛf dis in mɛsej. Good afternoon to all Sierra Leoneans home and abroad. Dis na Mrs. Kamara Hawa Tumbo. A de ya fɔ riakt ɔn dis post we, lɛk, di koch fɔ di home-based team post abawt mi ɔzban. Lɛk, we dis tin bin dɔn apin, lɛk, wi nɔ bin wan se natin, wi nɔ bin wan se a wɔd, bɔt pipul we nɔ go ɔndastand, we nɔ no wetin apin at the end of the day, dɛn go kas di blem ɔn Musa. Dɛn go si am lɛk di kayn ɔf pɔsin se yɛs, o, dis gay, i nɔ wan siriɔs, i nɔ wan dis. Dis na a big big lay, nɔto so i apin. Yu ɔndastand? Nɔto dɛn drɔp am se yɛs frɔm di tim. Na Musa se i nɔ de go ple bikɔs ɔf we dɛn siz in paspɔt. I fɔ travul go South Africa the 14th of this July. I fɔ travul go South Africa. All of a sudden, wi go na di SLFA fɔ in paspɔt arawnd 1 o'clock in the afternoon. Wi de de te 5 o'clock, dɛn nɔ ɛva gi di paspɔt. Dɛn se bikɔs i gɛt gem fɔ go ple na Morocco. Aw dɛn dɔn sɛn dɛn? First statement was like, dɛn sɛn di paspɔt fɔ go lɛ dɛn gi dɛn visa. Ɛn ɛvribɔdi no se frɔm Sierra Leone to Morocco, wi nɔ nid visa. Na so Chief Chris Brimah, na so Chris Brimah se, na dat na bin in stetmɛnt. I se i sɛn di paspɔt fɔ go fɔ visa, we ɛvribɔdi no se frɔm Salone to Morocco, no visa. Yu ɔndastand? All of a sudden, dɛn gi mi 1,300,000, me and my husband, with 50 litres of fuel. Dɛn se fɔ mek a drayv Musa go lɛf frɔm Kenema, mek i go jɔyn di tim. So wi ol di mɔni wit di fyuɛl ɛn wi kam na os fɔ kam pak wi tin dɛn fɔ lɛ Musa go Kenema. We wi rich, na in Musa se nɔ. I se, "A nɔ go ebul." I se bikɔs mi maynd. I se, "If a go sɛf, a nɔ go ebul du ɛnitin." I se bikɔs mi maynd. I se dɛn dɔn kɔnfyus mi di ol wetin sɛf. I se a fɔ travul, dɛn dɔn pwɛl mi travul. I se, aw yu wan lɛ a go ple? I se na di maynd na in de ple. I se, so a nɔ go ebul du ɛnitin. I se ritɔn di mɔni. Na a kɔl Chris Kamara bak egen. Na a aks am usay i de, i se i de na ɔfis. Na a go fɔ go ritɔn di fyuɛl ɛn di mɔni. Wi ol di paspɔt dɛn na di ɔfis de. At the end of the day, dɛn kɔl di ledi we de kip di paspɔt. Dɛn gi wi di paspɔt arawnd 2 minutes to 7, na in dɛn gi wi dis paspɔt. We dɛn dɔn kɔl Kaizer Chiefs, dɛn aw Musa mentally disturbed, Musa dis, Musa dat, dɛn tɔk a lot of things. Ɛvidɛns dɛn de, a gɛt pruf dɛn. To the effect, yu ɔndastand? We dɛn de tɔk wit di ejɛnt. If na yu pikin dis de apin to, if na yu pikin dɛn du so, yu nɔ go ɛva wish fɔ lɛ dɛn kayn tin dɛn de apin. Lɛ se if Musa gɛt kɔntrakt wit Bo Rangers or so, no nid fɔ mek dɛn siz in paspɔt. Aw mɛni tɛm? Ova 7 mɔnt ɔ 8 mɔnt. Wi de pas biɛn dis wan gret tim fɔ lɛ dɛn sɛn Musa, dɛn se nɔ. We Musa mek in disishɔn se yɛs, i want fɔ travul. But the people of Sierra Leone, una lɛ wi lɛf dis. Una no se dis Gɔd we wi de sav na wan Gɔd. Una lɛ wi lɛf dɛn abit dɛn ya so. Una go post am bɔt di gay, dɛn de tɔk ɔl kayn tin. Di wan we nɔ no naw, dɛn bigin klas am se yɛs, na so. Nɔto so i bi. Wi nɔ bin want tɔk, bɔt lɛ a tɛl di pipul dɛn, lɛ dɛn no. Bikɔs una nɔ go de tanish in karakta. Ɔrayt, dis na di sityueshɔn rayt naw as in wɛf sɛf nɔ lɛf biɛn, i kam ɛn riplay to di ɛd koch ɔf Leone Star ɛn di ɔda rumɔ dɛn we de go ɔn. Wɛl, bifo dis tɛm ya so, abawt 2 wiks ago, wi fɛn ɔt se ɔn Born to Blog egen, di Born to Born ɔ Blog, yɛs, dɛn bin skrinshɔt Musa Tumbo in stetɔs, na in WhatsApp stetɔs we i put, we i rayt se i strɛs, i nɔ fit fɔ liv, lɛ Gɔd tek in layf, ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. So, bikɔs wi nɔ bin rili no wetin na bin di sityueshɔn, so dɛn bin de kɔl, lɛ dɛn tray fɔ tɔk to Musa. Wɛl, at di sem tɛm, wi yɛri se Musa fɔ bin go South Africa, as wan tim na South Africa akchuali dɔn pik am ɔp fɔ lɛ i go ple fɔ dɛn. So i fɔ bin go South Africa. Wɛl, wan ɔda tɛm bin de we dɛn se SLFA siz in paspɔt. Wɛl, di kɔmyunikeshɔn pɔsin fɔ SLFA bin kam awt ɛn se, nɔ, nɔ, wi nɔ ɛva siz in paspɔt. Wi nɔ gɛt ɛni rayt fɔ siz Musa Tumbo in paspɔt. Wi gɛt pipul dɛn paspɔt bikɔs dɛn gɛt fɔ travul, as yu yɛri. Wɛl, in uman se dɛn se dɛn sɛn di paspɔt fɔ visa, whereas dɛn nɔ nid ɛni visa fɔ go na Morocco fɔ go, yu no, ple mach lɛk da wan de. Wɛl, na dis dɛn dɔn se. Wɛl, di bɔtɔm layn na di tim dɔn drɔp Musa Tumbo ɛn Musa Tumbo nɔ de bi pat ɔf di skwad. Wɛl, dɛn se dɛn drɔp am bikɔs i jɔs tren 5 dez. In wɛf se nɔ, na in se i nɔ de go bikɔs di we aw dɛn dɔn trit am, in maynd nɔ oke. Wɛl, akɔdin to in wɛf egen, dɛn dɔn akchuali go egen na, dɛn dɔn kɔl na South Africa, tɛl di pipul dɛn se Musa nɔ wɛl, i mɛntali distɔb ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Wɛl, dis nɔto di fɔs tɛm. Musa bin dɔn gɛt wan ɔpɔtyuniti, tu ɔpɔtyuniti we i go, i de kam bak. Yu no, fɔs wan we bin mek i vɛri mɔch pɔpyula, se di ples kol, so i ritɔn bak. Di sɛkɔn wan, ɔda pipul dɛn pul ɔdio se Musa bigin fɛt lɛk udat gɛt sɔntin we de distɔb am fɔ ritɔn ɔntil dɛn bin gɛt fɔ ritɔn am bak. Wɛl, pipul dɛn bin gɛt spɛkyuleshɔn se di tɛm we da fɔs tin bin apin, Eastern Lions bin gɛt an pan am bikɔs dɛn nɔ bin want fɔ rilis am. Dis sɛkɔn wan egen, wi dɔn de si ɔl alɔng, ɔl arawnd, ishu dɛn de kɔmɔt arawnd Musa. Wɛl, wi bin dɔn kɔl ɔn Gɔd fɔ lɛ i rili ɛp Musa in sityueshɔn, bikɔs dis wan, in wɛf de tray, bɔt dis nɔto, a tink se i big pas in wɛf. So pipul rili nid fɔ ɛp am. Dɛn rili nid fɔ ɛp am. Wi nɔ ebul fɔ no, wi nɔ drɔ kɔnkluyushɔn to ɔl ɔf dis. Bɔt di nyuz na, Musa Tombo nɔ de bi pat ɔf di Leone Star skwad we de go na Morocco fɔ go ple di African Champions Qualifier. If na so dɛn kɔl am, lɛ a jɔs bi shɔ if na so dɛn rili kɔl am. Yɛs, lɛ a jɔs wach ɛn si. Africa, yu no, Champions Qualifier. I'm sure. Lɛ a jɔs wach am kwik. Yɛs, African Champions Qualifier. Dis mɔnt na in de ple insay Morocco. So dis na di sityueshɔn wit Musa Noah Kamara, we pipul kin kɔl Musa Tombo. Di program we yu de wach rayt naw, na Wi Yard. Yu de wach am on YouTube ɛn Facebook. Mi nem na Sembepe the Freedom Fighter. We a bigin fɔ tɔk insay dis program, a tɛl yu sɔntin. A tɛl yu se wan kayn ɔf ishu de go rayt naw insay palimɛnt. Wɛl, palimɛnt gɛt dis lɔ we dɛn de diskɔs rayt naw, we dɛn want fɔ pas to lɔ. Yu gɛt pipul dɛn we rili very much concerned about dis lɔ. Dɛn yu gɛt ɔda pipul dɛn we rili de sɔpɔt dis patikyula lɔ. So, dɛn de sɔpɔt am. Wetin na di sityueshɔn rayt naw? Wetin na di sityueshɔn? Lɛ wi go insay palimɛnt. Wi de fɔs wach di C4C member of parliament, yɛ, frɔm Kono, we na di onli ɛn di fɔs uman member of parliament frɔm Kono. Oke? So lɛ wi lisin fɔs wetin i gɛt fɔ se. I basically de kam ɛn tɔk bɔt way dɛn nid a lɔ lɛk dis ɛn way dɛn nid fɔ amɛnd satin tin dɛn in dis sem lɔ we dɛn bin put in ples in 2002. Bɔt at the same time, i pɔynt finga pan di fɔma gɔvmɛnt se dɛn yuz bad lɔ dɛn, especially during the Ebola, fɔ mek shɔ se dɛn arɛst 48 yɔŋ pipul dɛn frɔm Kono by power, by force, by advantage wan. So lɛ wi fɔs lisin to am, ɛn dɛn yu go yɛri di opposition leader, we na Chernor Bah, go kam insay ɛn ɔda pipul dɛn go kam insay fɔ kɔntradikt wetin i de se. Lɛ wi jɔs lisin to am kwik. Wi de kam bak jisnɔ. Something that this house passed, and we, by the grace of God, will come meet it here again. I remember I have that particular statutory instrument that they passed here to arrest 34 young men and women in Kono District. When? They came 2014, it was passed in this house. True. That one is a very big security thing. And it's a stain in the life of these young men and women. That one was passed here, saying they should be arrested at any time and put in custody in any place in this country. No reason was stated. It was passed in here and it was signed by the former president. We have the document and it's not good for our own Kono youth. That was politically influenced. We thought it was so easy. Let me tell this house that one of these youths that died is my own brother, is my first cousin. He ran away until he lost his life in the bush because he was afraid of being arrested. The other presently is my husband. We have that instrument, and that particular instrument can give power to any president of this country to just command the police to go and arrest these 34 youths. Some of them are dead now. But these are men that are able, some are working now. But still, the instrument is there and it gives power to any president to just go to Kono and arrest these people, which is not good. This country is ours. But it's a very bad precedent. When I saw it yesterday, I was shocked. Mr. Speaker, this is very important, very useful towards this debate. So, for the edification of some of those of us who might not recollect or do not know about this, it is better that when we make that statement, we also specifically refer the House to the law, so that the minister himself can find time to go and look for the document. It's very important. Thank you very much, Mr. Leader. My leader will talk on that. I have it here. It's a statutory instrument and we will have to print it and give it. It's a constitutional instrument. We have to print it and give it because we have never seen that in this country. I know in other districts except Kono, I know, yes, it is good to put instruments to ensure that there is peace and security. But it should not be You refer to a statutory instrument. It's a constitutional instrument, sorry. It said May I? Yes, sir. Give the, give her lead. You can read, you can read. Oh, it's in your phone? Honorable members, it is a public emergency detention order of 2014. Mr. Speaker, honorable members, Hold on, hold on, please calm down. Mr. Speaker, for the edification of this House and the public, it is good for this House to know that all public emergency orders expired with the state of emergency then. So it is no more in existence. Yeah. Yes. Very important. Yes. Yes, Mr. Speaker, let me further state here that that kind of public emergency situation did not only apply to Kono, but in other constituencies, because I was also witness to a situation where, under public emergency, the paramount chief in my chiefdom was detained for certain actions based on the public emergency rules under Ebola. So, Mr. Speaker, I disagree. Let the honorable member be mindful what she is saying. Let them show me where the names of their own people in their constituency or their district was stated on that Public Emergency Act. It's a thing that is not good. It's not good for this country. It's just our own people, Kono to be specific, 34 youths. 34 youths. It doesn't matter whether it has passed or not, but it's a security matter that is not too good, and it did not tell us there that it was Ebola. Because if they should have said it is Ebola. No. So if there was other people that they arrested, if there were other people that they arrested, let them provide that evidence for us here. But I'm talking because it involves our own people and our own. Mr. Speaker, this is Parliament. The honorable member also behaved in a similar manner during her last contribution. When people rise, more so leaders, it is better we give space. She did the same thing the last time. You don't speak with emotions in the house. This is a house of lawmaking. I know, Mr. Speaker. Mr. Speaker, this is a house of lawmaking. Emotions cannot help us. Mr. Speaker. Mr. Speaker, you see, we have to be very calm in this house. We are leaders. We should not talk like we are not leaders. We have to be calm. However emotional we are, it is good we control our emotions. All of us are leaders. All members of parliament. We are all leaders. Mr. Speaker, as I said earlier, She says that she has the instrument, but she has referred us to something which we know for a fact is only tenable under a state of emergency. And for her to say it's just for people from Kono, a sitting member of parliament was arrested. A sitting member of parliament. A sitting MP was arrested under the state, an APC member for that matter, under the same state of emergency. Mr. Speaker, the bottom line here is, Mr. Speaker, let us don't use emotions when we talk. As leaders, we should control and direct our emotions. It's very, very important. And I want it to be known that when they say leaders, it is not just the leader of government business, his deputy, or myself, or all members of parliament are leaders. All of us. In varying degrees. Yes, that is it. So let us provide leadership and keep emotions quiet. Madam, thank you. I know you're very much agitated about this, and perhaps for justifiable reasons. But let me allay your fears. If that order was passed, as I believe it was, under a public emergency, public emergencies last at most for only 12 months. It's very clearly spelled out in section 29, subsection 13. They don't go beyond that. State of emergency can last for a shorter period, but not longer than 12 months. And you remember, we had a problem here during COVID, if you recall. We passed a state of emergency, and when it came to renewing that state of emergency, you can very well recall what happened in this house. It wasn't easy. So the order you're talking about, I doubt very much whether it is still in existence. It must have lapsed by effluxion of time, alongside the state of emergency that was declared. I hope that satisfies. Yes, sir. Thank you. Thank you very much, sir. I think I just made reference to that because it's a security issue. And if it's just specific to my own district and it involves people that are very close to me, no, it's not too good. A state of emergency can be declared either for the whole country or for certain parts of the country. Okay, Mr. Speaker, I know, I know. But because that was specific, that's why I raised it. Because it was specific. But notwithstanding, Honorable Leader, I'm sorry because you stood up and when you are talking whilst I was still standing and talking. If we maintain that in this well of parliament to all leaders, it will be good. To all leaders. If we maintain that to all leaders, it will be good for all of us. Coming back and rounding up on the issues I was saying about women and youth, we have to be very careful how we do some of these structures to put in women and youth, because they really play a very pivotal role in terms of intelligence, in terms of handling security matters, in terms of handling conflict. Sometimes the youth are mostly the people that they use. So if they are not seated in these committees, in these structures to take decision and also pass on information to their peers, it will not augur well. Ɔlrayt, so lɛ a tɛl yu sɔntin. Dis uman, first of all, Honourable, bigin tɔk bɔt di nid fɔ lɛ dɛn de involve uman dɛn in sikyɔriti biznɛs, bikɔs as far as i kɔnsan, uman dɛn strɔng ɛn uman dɛn ebul fɔ tek disishɔn we sɔm man nɔ kin ivin ebul fɔ tek. So now, going to this part we na in a bin de fokɔs, of accusing the last government fɔ yuz a particular instrument only fɔ Kono. Wan tin we a kin ɔlwez tɔk, first of all, dis uman, Apat frɔm wetin apin dis minit we wi lisin to am so, na wan ɔf di brayt uman dis na palimɛnt, wan ɔf di strɔngɛst na palimɛnt. Bɔt in ɛni nashɔnal diskɔshɔn, we yu miks am wit yu yon pasɔnal imoshɔn, yu de mis di pɔynt. Ɛn we yu mis di pɔynt, yu de bikɔm sɔmtin ɛls. I de tan lɛk fɔ se yu nɔ ivin no wetin yu de tɔk. Bikɔs wetin de apin, we yu tray fɔ tek yu yon pasɔnal tin, yu put am pan nashɔnal ishu. In as much as i nashɔnal, bɔt i drɔ am, i bring am vɛri, vɛri klos to insɛf, ɛn i fil da kayn emotional. Yu no, i carried away emotionally. So i mis di ol pɔynt. Ivin di instrumɛnt we i de tray fɔ kot, i mis am. Nɔt dat i nɔ rili no wetin i de du, bɔt bikɔs i miks pasɔnal ɛn nashɔnal, so dat miks togɛda, yu de mis di pɔynt. So na a mismatch i du. So naw, lɛ wi go bak. I de tray fɔ kot a patikyula instrumɛnt. First of all, i se an instrumɛnt, yu no, we dɛn pul. Dɛn leta, in bɔs, in lida, gayd am se, nɔ, dis na a constitutional instrument, ya. Bɔt we dɛn fɛn ɔt, akɔdin to wetin i sho di spika, i mis am. Dis na during, yu no, di state of emergency, da tɛm we wi bin gɛt Ebola. So na bin a public emergency, yu no, ɔda we dɛn bin put. Ɛn akɔdin to am, dɛn put dis lɔ jɔs fɔ Kono, bikɔs dɛn want fɔ arɛst abawt 34 pipul dɛn frɔm Kono. Wɛl, di spika dɔn mek am vɛri klia se, oke, di state of emergency, first of all, na 1 ia i de last fɔ. I nɔ de pas dan de, except otherwise, if the need arise. Ɛn ɛni ɔda tin we kam wit di state of emergency de ɛkspaya within 1 year. Oke? So, ɛn i se, nɔ, yeah, that is true, bɔt dis patikyula lɔ, dɛn mek am fɔ jɔs Kono. Dɛn ɔda mɛmba ɔf palimɛnt dɛn bin kam ɔp. First of all, Chernor Bah se, i se dɛn ivin during dɛn tɛm dɛn de fɔ vayoleshɔn, dɛn ivin arɛst wan APC mɛmba ɔf palimɛnt. Dɛn as wɛl arɛst wan paramawnt chif bikɔs dɛn vayolate sɔm ɔf di ɔdas dɛn we de insay di state of emergency. Dɛn tɛm dɛn de we wi bin de insay di piriɔd ɔf Ebola. Bɔt lɛk a se, nɔto lɛk fɔ se dis uman na da kayn nuisance ɔ ful uman, bɔt jɔs bikɔs i miks di tin dɛn, we i miks am, i fɔgɛt di akchual layn, i misguided by di kayn tin we, di we aw i fil. Bɔt notwithstanding dat, wan tin we a no, if yu lisin, if yu na bin pɔsin we bin de ɛgzist ɔ we bin gɛt aydia, we bin de fala ishu dɛn during di tɛm ɔf di APC, yu go fɛn ɔt se wetin dis uman akchuali bin de tray fɔ tɔk, nɔto fɔ se i rɔng wit di kayn tin we bin de apin, na jɔs di akchual we aw i kot di tin, di rɛfrɛns dɛn we i mek, na in rɔng. Bɔt wi ɔl bin no, wi we bin no wetin bin de apin insay pɔlitiks, di sityueshɔn ɔf Adamu, fɔ ɛgzampul, insay Kono, na bin wan kayn notorious nem da wan de we ɛvribɔdi bin no, we i kam pan vayolɛns biznɛs. Ɛn na pipul dɛn da wan dɛn de we lɔ nɔ bin de bɛt, bikɔs i bin stand on top of in gem ɛn i bin as wɛl gɛt di bakin. So na da kayn pashɔn de, na da kayn tin de, bikɔs dis uman bin dɔn witnɛs ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Na in akchuali i bin want fɔ rɛfrɛns to. Bɔt di kayn rɛfrɛns dɛn we i mek, i bin rɔng. So ɔtomatikali i miks di ol dibet, ɛn dɛn yu fɛn ɔt se we dɛn dɔn kɔrɛkt am naw, i kol. I fil, wɛl, a nɔ no if i fil ɛmbarassed, bɔt i kol, ɛn i fil se i dɔn lɔs pɔynt. Bikɔs di strɔng fɔs we i kam wit, di we aw i tɔk, di kayn ton we i kam ɔp wit, i jɔs fil se, oke, a de na mi rayt pɔynt, ɔl wetin a de tɔk i rayt, di instrumɛnt ɔ we a de mek rɛfrɛns to dɛn kɔrɛkt ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn. Little did she know that i akchuali dɔn miks ɛvritin. So dis na wɔnin ɛn na kɔshɔn fɔ ɛvribɔdi. Wɛnɛva yu de carried away wit satin diskɔshɔn, nɔ tɔk, bikɔs yu go mis di pɔynt ɛn yu go se sɔntin we yusɛf, we yu lisin to yusɛf, ɔ we dɛn kɔrɛkt yu naw, yu go fil lɛk fɔ se, "O o, if a bin no, a nɔ tɔk dis tin." Na di sem tin we dis uman fes rayt naw na palimɛnt with regards dis tin. Bɔt dis lɔ, wi fɛn ɔt se satin lɔ dɛn de, di gɔvmɛnt ɔ di palimɛnt nid fɔ put siriɔs atɛnshɔn pan am. Ɛspɛshali wit dis lɔ we de kam so. Dis lɔ we dɛn want fɔ put, we na di National Security and Intelligence, yu no, Act of 2022. Na wan kayn, sɔm pipul go se gud, bɔt anɔda pɔsin go yuz di wɔd dangerous lɔ, we i go gɛt di pawa fɔ du ɛnitin to ɛnibɔdi at any point in time, ɛn nɔbɔdi nɔ de fɔ ansa ɔ tek rispɔnsibiliti. Fɔ ɛgzampul, lɛ wi go bak to wetin apin. By the way, yɛstade dɔn tɔn 2 years frɔm we di security forces dɛn go na Makeni ɛn du di kayn we aw dɛn bin du fɔ kil pipul dɛn insay da patikyula tɔŋ de. I dɔn 2 years yɛstade. Of course, wi fɛn ɔt se tin dɛn de we de go ɔn. Di Makeni, di Pademba Road, di Tombo, ɔl ɔf dis, wi nɔ si ɛnibɔdi kam to, dɛn bring ɛnibɔdi to book with regard dis. Instead, wi de si dɛn de promot a lot of pipul dɛn we bin bi pat ɔf dis. Ɛn sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de we bin bi pat ɔf dɛn kayn incidents dɛn de, lɛk di Makeni, wi si dɛn as wɛl de insay di presidential guard. Dɛn as wɛl de pul ɛvride threatening remarks against di yon citizens dɛn. So, ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so na bikɔs ɔf di we aw di lɔ dɛn vɛri, vɛri bad ɛn aw sɔmbɔdi kin jɔs favour wan pɔsin against di ɔda pɔsin ɛn natin nɔ kɔmɔt biɛn dan de. So naw dɛn want fɔ put ɔda lɔ we go gi mɔ pawa to di caretaker fɔ ɔda. Ɛn interestingly, we yu gɛt sɔmbɔdi we yu de hire without answering any question to anybody, of course, yu de put udat de wetin. Ivin we rayt naw sɛf we dɛn de hire certain pipul, dɛn de go tru palimɛnt, wi si di ɔda we dɛn de tek frɔm above. So if yu gɛt fɔ tek only and solely, na jɔs di caretaker yu de ansa to, yu no wetin dat de min, ɛ? Yu no wetin i rili min. So wetin de apin? Wi de kam go bak insay palimɛnt. Lɛ wi lisin, bikɔs wi nid fɔ ɔndastand wetin de insay dis lɔ we gud fɔ wi ɛn we bad fɔ wi at the same time. Dis patikyula MP we jɔs dɔn so, in nem Honourable Rebecca Yei Kamara. Wɛl, naw i dɔn mared. So in na di first ever female member of parliament frɔm Kono, ɛn na in na di only member of parliament we na uman frɔm Kono, ɛn i de riprizɛnt C4C na palimɛnt. Oke, so naw lɛ wi go bak na di sem palimɛnt, bikɔs wi nid fɔ ɔndastand. I mean, me and you, bifo wi de tɔk ɔn ɛnitin, wi nid fɔ ɔndastand wetin dis lɔ de bɔt, wetin ɛn wetin i go kɛr go we bɛnifit go de fɔ wi, ɛn wetin go bad. Na di tin dis we wi de kam luk. So naw lɛ wi lisin to wan honourable member frɔm Tonkolili as i bin tek in tɛm fɔ bring awt sɔm ɔf di bad tin dɛn difrɛn ɔda member of parliament dɛn bin tɔk, lɛk Honourable AKK. Bɔt dis lɔ big ɛn wi nɔ go ebul fɔ andul ɔl tide. Wi de tek am smɔl smɔl, ɛn tumara wi go kam bak ɛn tek ɔda sɛt ɔf wan. Bɔt lɛ wi first of all luk at wetin de insay dis patikyula lɔ we wi fil se go bad fɔ wi di pipul dɛn ɛn fɔ di kɔntri as a whole. Yɛ? Bikɔs sɔm member of parliament dɛn frɔm SLPP se ivin if di speaker, for example, lɛf go sɛf na London na in os ɔ na UK, usay i gɛt in os, yɛ, in os na ya so go bi sef, dɛn go protɛkt am. Bɔt na da kayn minor tin de yu pas lɔ fɔ. Lɛ wi luk at the bigger picture ɛn dɛn wi de kam bak jisnɔ. Mr. Speaker, honourable members, like you call, security issue is not a political issue. It's an issue that requires the attention of all. And on that note, I'll put on the national cap that will see that we have a bill that will make both the ONS and the proposed CSIR, because from the bill, they are now going to be transformed from a unit to an agency to make those units stronger. I'm happy that we have this bill before us, because the very reason that they are before us is a testament that the CSIR and that of the ONS, even though the existence of those structures have not been for the bad reason, but they have been operating without law. Because this is the very first time we are talking about Chiefdom Security Council in the law. It was not in the 2002 Act. PROSEC was informed, but we now see many layers which were already in force that were never provided for in the law. So in other words, they were acting outside the law. Mr. Speaker, honourable members, the minister that is championing this bill is someone I have so much respect for in this government. Because he is just a kind that sees development beyond his area of origin. I'm a living testament. The passion he has for the development of Mayaro is huge. And that's the testament of exactly how we expect ministers to perform. And I want to commend you. Yɛs. Bɔt i mention a whole lot of reasons as to why we have this bill before us. But what he failed to mention is the fact that this bill seeks to transform the CISU to an agency. He fails to clearly spell that out. And when you look at the Public Financial Management Act, Section 108, Mr. Speaker, it is clear on a situation when government wants to establish a new agency. I'll read, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, remember, Section 107 says, a subvented agency or entity in the central government or social security fund may not be established or incorporated except by an act of parliament specifically providing for the establishment of the agency. Mr. Speaker, when it was a unit, it was understandable. We know it's a unit under the ONS. But the fact that this bill seeks to establish a separate agency, which is going to be a standalone agency, it means it has to stand alone with its own bill, with its own governance structure. And that is not provided for in the bill before us. And when you also look at section, sorry, no, section of the Public Financial Management Act, Section 107(2), it is clear as to the document the minister should present should such situation arise. And it says that when a bill to establish a new subvented agency, other entity in the central government or social security fund is introduced to Parliament, the bill shall be accompanied by an opinion of the minister on stating whether the benefits from the establishment outweigh the cost of establishment. The establishment does not cause any financial rule or ceiling under the Act, as the case may be. And those information are not available to members of Parliament. So, Mr. Speaker, we'll be constrained to talk about this bill. But yet, Mr. Speaker, you've called that we put on a national cap. I've just only raised this so that we see how we can adhere to some of these legal provisions. However, Mr. Speaker, I want to draw the attention of the House to certain clauses of the bill. I will not speak like the chairman. Yes, clauses 2 of the bill, Mr. Speaker, it talks about the National Security Council. And when you go to the district and that of the chiefdom composition of the security sector, which they call CHISEC and DISEC, and even the POSTSEC, we see the direct involvement of the correctional services and also the fire prevention services. Those are security bodies. They should not be left out at the national platform. We have seen that fire incidents have become a national security threat. And as a result, when issues of such nature are discussed at national level, the head of the fire force, the head of the prisons should be seated at the National Council. But we are seeing that they have been grossly left out in the National Council. I do hope that they will be considered. Mr. Speaker, clause 11(1), it talks about the Chiefdom Security Council. Mr. Speaker, when we pass laws, they have to be consistent. When we enacted the NDMA Act in 2020 or 2021, there is what that they call the Chiefdom Disaster Response Committee. And the MP seated right there, even though the paramount chief chairs, the MP seated right there, because even as per the Chieftaincy Act, the MPs are members of the Chiefdom Development Committee. And security issues are development issues. Why should you have a committee without involving members of parliament? When we are elected as MPs, we do not represent political parties, but rather we represent our people. I often tell my constituents, that's why my constituency, I don't allow a party chairman to ride over me. Because in my constituency, I represent President Julius Maada Bio. That's why I'm being paid. I'm representing both APC, SDP and other parties. So therefore, I should sit into anybody that has to do with development. But MPs have been visibly omitted in the composition of the Chiefdom Security Council. It's an oversight that even that, at least the caucus leaders, the parliamentary caucus leaders, if for numbers sake, should sit at even the district security committee so that they can in turn inform their membership of the respective districts. Mr. Speaker, honourable members, I come to the central part 4 of the act, of the bill. That's the Central Intelligence and Security Agency. The agency itself, Mr. Speaker, I can see it's a one-man agency. And for all who know, all of the agencies that we have passed, from the National Minerals Agency Act, from the small and medium agency, all the other agencies, we see a special governing body, whether by way of a board or by way of a council, as the case may be. But the bill we have do not clearly speak or tell us a direct relation, supervised relation between the proposed agency and that of the council. And so therefore, that is something we have to also look at. Mr. Speaker, we come to the appointment of the Director General and Deputy Director General, pursuant to clause 18(1) and 21 of the bill before us. Mr. Speaker, if when it was a unit, we can understand that the president, pursuant to the constitution, he has powers to appoint for offices, other offices, you know, those that fall within the Public Service Commission. But when it is an agency, that is, it's not, in other words, even when it's an agency, it has to have the independent power to sue and to be sued. Those powers are not given to this agency. It means it is not a standalone and independent agency. But yet, for the appointment, Mr. Speaker, honourable members, when the president appoints all director generals, those appointments must be subjected to the approval of parliament. But for the bill before us, the appointment of both the director general and that of the deputy are not subjected to the approval of parliament. When it was a unit, it was provided for. The president can appoint without parliament. But the fact that it intends to be metamorphosed to an agency, those appointments must be subjected to the approval of parliament. Mr. Speaker, honourable members, the reason is we do not want to see a situation whereby the Public Service Commission is undermined. And that's exactly what this bill is also proposing in the appointment of other staff in clause 30. The appointment of other staff, what the Act proposed, the 2002 Act, is very clear. It is saying that the appointment of other staff should be done by the Public Service Commission on the advice of either the ONS or the Central Intelligence Unit then. But now they are proposing that they are going to appoint without recourse to the Public Service Commission. That is going to undermine the Public Service Commission. And Mr. Speaker, that very act has caused so much discrepancies in the wage bill. That is why you see a director in one agency salary is different from the other agency, because the deputable body, the competent body that is supposed to checkmate employment of employees within the governance structure, their mandate is being taken away by some of these sub-agencies. So therefore, Mr. Speaker, we have to ensure that what we have in the Act stands, whereby the Public Service Commission is fully involved in the recruitment of staff in both the agency and that of the Office of National Security. Mr. Speaker, honourable members, I come to part 7. That is the warrant and the sting operations. That is something new, of course. We have, well, don't be surprised, members, with the proposal of the ministry, they now have the local government to be seated at the council. So being a chairman of local government committee, I think my capacity is drawn out of me being the chairman of local government. Mr. Chairman, sorry, Mr. Speaker, I want to draw the attention to clause 32(1). Clause 32(1) of the bill before us. Clause 32(1). Yes. 32(1), Mr. Speaker, like I said, when we make laws, we must not allow them to conflict each other or one another. Sometime in 2002, or sorry, 2021, we enacted the National Cyber Security and Crimes Act. We enacted it. And we gave powers to that body, which they call a National Computer Security Incident Response Coordinating Center, pursuant to section 2 of that act, that when it comes to a shut of a computer or a device for any crime-related issue that has to do or that emanates from the use of computer or any other device, that mandate lies in the National Cyber Security and Crimes Act of 2021. And so therefore, we should not give powers to one institution, on the other hand, we also take them using the same legislation. That particular provision will undermine the act we have passed in this particular parliament. Mr. Speaker, clause 34 of the Act, Mr. Speaker, it says information without warrant. Mr. Speaker, this clause can be misused. Can be misused. It's saying that the Director General, if you are saying that all shut or warrant should be subjected to a procedure whereby when the ONS or the CISU wants to conduct a shut on a premise or to intercept a communication, it has to apply through a judge or magistrate court for an issuance of a warrant. It has to be uniform. But if on the other hand, we are saying that the agency can conduct shut warrant without any warrant, this one starts to be misused. And so therefore, I think when we come to committee stage, we have to make sure that we make this one stronger so that it doesn't be misused when it comes to implementation. Mr. Speaker, honorable members, clause 46(3) of the bill. Mr. Speaker, clause 46(3) says, no action, suit, or legal proceeding, whether jointly or severally, shall be instituted against the National Security Coordinator, the Director General, Deputy National Security Coordinator, Deputy Director General, or any other employee of the agency or the Office of National Security in respect of any decision taken or act done or omitted to be done in good faith in the performance of any function under this Act. Mr. Speaker, honorable members, this is a new clause, but we have seen the arbitrary use of excessive force of our security forces. Mr. Speaker, sometime in 2018, Mile 91, we all know about the killings. Even when there was no legal backing to support the functions of the TOCU, they went to my constituency, they raided my constituent, leading to the loss of life of one of my constituents. Nothing was done for that, Mr. Speaker. And what is more unfortunate, Mr. Speaker, when you look at there's a section that talks, station whereby someone obstructs these bodies in the exercise of their functions, the law is saying that these persons have to be tried in a court of competent jurisdiction, and when found guilty, they should be fined. So why should they be killed? So if you are saying that even when these people are killed arbitrarily through the use of excessive powers, even they are killed out of law, they should not be tried. Mr. Speaker, this will be a room for abuse and it will not be good for our constituents. This is not political. It can affect APC, it can affect SLPP. And so therefore, we have to get a critical look of this particular clause. On that note, Mr. Speaker, honorable members, like I submitted, pursuant to section 107 of the Public Financial Management Act of 2016. The bill before us, much as it's not much of a controversy because I read through in comparison both the 2002 and that of the proposed 2022 Act, yet we have to ensure that we go through or we go by what laws have said about the passage of agencies in this particular act. Before I sit, Mr. Speaker, I want to commend the ONS for their conduct during the just concluded by-elections in Tonkolili. Ɔrayt, so dis na di sityueshɔn. A gɛt rizin fɔ lɛ wi ple am, lɛ yu yɛri sɔm ɔf di tin dɛn we i de kam ɔp wit, bikɔs i gud. More especially now that we know already, without a law like this, aw dis gɔvmɛnt de andul in yon sitizin dɛn. Of course, di ishu we i mek rɛfrɛns to da Mile 91 kilin, wi ivin si se we dɛn bin dɔn go ɛn go red di vilej, tek pipul dɛn bayk dɛn, ɛn ivin kil da yɔŋ man, di pa we gɛt in pikin de ivin aks se, "Una gi mi di bɔdi," dɛn nɔ gri. Pas we dɛn dɔn satisfay, yɛ, na in dɛn gi. Without ɛnibɔdi, dɛn nɔ bring kam to jɔstis fɔ da patikyula insidɛnt de na Mile 91. Wi bin dɔn no ɔf da sityueshɔn dɛn de we pipul dɛn bin de kray wit dat de. Naw, lɛ wi go to di lɔ prɔpa wan. Nɔmba wan, dis lɔ, nɔto di fɔs tɛm dis dɛn de kam wit sɔntin lɛk dis. Bɔt bifo dis tɛm, dis patikyula tin we dɛn want fɔ kam wit so naw, na bin smɔl yunit ɔnda di Office of National Security. Bɔt dis yunit dɔn de de. I nɔ de du ɛnitin we tangible. Bɔt dɛn go se, oke, i dɔn de ɔnda dis instityushɔn ɛn i nɔ gɛt di pawa. So naw lɛ wi gi am ɔl di pawa. Bɔt di pawa egen we dɛn de gi am, i de transfa am to anɔda am. In other words, indirectly, di kiateka go gɛt pawa fɔ du ɛnitin with regards sikyuriti, ɛn i nɔ aks nɔbɔdi, ɛn i go gɛt fɔ de gi dayrɛkt ɔda, ɛn i de akt indirectly ɔn tin dɛn we i fil se i want fɔ akt ɔn, ɛn nɔbɔdi dɛn nɔ go ebul fɔ andul ɔ ol ɔnda dis patikyula tin. Of course, wi no se in as much as dis yunit de ɔnda yanda, i nɔ ebul fɔ wok, naw na payback tɛm. Tɛm dɔn rich fɔ lɛ yu gɛt yu bɔy dɛn we yu de kriet jɔb fɔ, fɔ lɛ yu gɛt mɔ salari. And at the end of the day, wi gɛt wetin dɛn kɔl salary disparities, we yu go si se dis patikyula dayrɛktɔ, bikɔs i link to di pawa dat mek i gɛt di kayn pozishɔn, i gɛt di kayn, aw yu kɔl da tin, i gɛt di kayn salari we i nid, yu no, ɛn dɛn di ɔda wan go de strɔgul arawnd di smɔl kɔpa we de na di tɔng. Dis na anɔda we egen. Salary disparity, of course, wages, di we yu no se di wages, di we aw salari ɛn di we aw dɛn de spɛn kɔpɔ pan salari de go ɔp. Oke, agyumɛnt de yanda egen frɔm di ɔda pat. Dɛn go se, wɛl, na wi brɔda ɛn sista dɛn, dɛn nɔ dizav jɔb. Oke, wɛl, lɛ wi muv. Dis na di tin dɛn nɔmɔ we a jɔs de tray fɔ bring am awt fɔ yu. Oke? Ɛn di tin we vɛri impɔtant, we dɛn go go, yu no, dɛn de kɔntradikt anɔda lɔ, ɛn i ivin de ɔndamayn, akɔdin to di ɔnɔrebul mɛmba, i de ivin ɔndamayn, yu no, di Civil Service Commission, we na dɛn rispɔnsibul fɔ apɔynt ɛn, yu no, difrɛn sivil savant dɛn. Di wan we vɛri impɔtant, we a bin dɔn tɔk bɔt bifo, na di ishu ɔf we na di kiateka de apɔynt. I gud bikɔs na in bin dɔn de apɔynt. Dɛn kin se i de at in discretion fɔ apɔynt ɛn faya ɛnibɔdi. Yɛ, i de at in prerogative. Bɔt dis tɛm arawnd, ɛniwan we i de apɔynt, i nɔ de go tru palimɛnt. Wi si se, fɔ ɛgzampul, i de apɔynt Chief of Defence Staff, i nɔ de go tru palimɛnt. So wi de ɛkspɛkt fɔ si anɔda agyumɛnt. Wan tin we vɛri impɔtant egen we dɛn tɔk bɔt na di ishu ɔf dis sikyuriti kɔmpni dɛn, dɛn prayvet sikyuriti dɛn. In my own opinion, a tink wan ɔf di rizin we mek dis fɛn insɛf insay dis patikyula tin. Rimɛmba da ilɛkshɔn we bin bi na Constituency 073 na Port Loko District, yɛ, usay Alpha Khan bin gɛt in fɔs tɛst kes. Wi fɛn awt se sɔm gay dɛn bin de de wit blak, we wɛr blak, yu no, widin di APC say. Whereas dɛn bin ivin kɔl Dr. Dennis Bright ɛn go aks am kwɛstyɔn, yu no, na CID with regards dɛn yɔŋ man dɛn we i bin tim ɔp wit. Dis na wan ɔf di rizin dɛn. Naw, lɛ wi luk at dis tin. Wi fɛn awt se wan tɛm bin de we ONS pul wɔd se dɛn wan dɛn we gɛt mashal dɛn na dɛn pɔlitikal pati dɛn, fɔ disband dɛn, fɔ gɛt rid ɔf dɛn mashal dɛn de. Bɔt wi notis se ivin insay di pati ɔfis ɔf di SLPP, dɛn gɛt a lot of marshals dɛn, lot of grups dɛn de we dɛn kin sɛn at any point in time. Nɔto sikrit, mi ɛn yu tu no dat. Of course, di wan we pɔpyula amɔng dɛn ɔl na di soja tim, we dɛn ivin gi motoka, dɛn kɔl dɛn task force. gi dɛn motoka, dɛn de go ɛvri by-election, ɛni say dɛn gɛt operation, na dɛn pipul dɛn de sɛn. Wi dɔn si am. Ivin Christmas Blaka, di soja tim na di fɔs pipul dɛn we bigin bit ɛn sɔprɛs Blaka. I nɔ tap de, ivin di caretaker insɛf sɛf ɛn in wan ol cabinet kam insay ɛn se, including di IG, se dɛn fɔ arɛst Blaka. Imajin di kayn situation we yu fes wit naw. Dis na di lɔ we dɛn want fɔ tray fɔ ɛnfɔs naw. Se, of course, dis gɛt rayt fɔ go ɛn sach na satin say dɛn. Ɛn we dɛn sach na satin say, dɛn nɔ nid fɔ kɛr go search warrant. Fɔ ɛgzampul, Cyber Law go se, o, wi ya dɛn de du sɔntin we de ɔndamayn di gɔvmɛnt. Wi nid fɔ go na in ɔfis fɔ go sach. I gɛt prosɛs dɛn ɛn procedure we de go. Naw dɛn mek am se dis patikyula wan we na di National Security and Intelligence Agency, i kin kam nɔmɔ lɛk ambush. I kam skata skata, tek wetin dɛn want fɔ tek, dɛn go. Dɛn nɔ gɛt kwɛstyɔn fɔ aks dɛn, ɛn dɛn nɔ gɛt ɛnitin fɔ ansa bikɔs dɛn nɔ de go tru di lɔ. Dɛn nɔ de aks jɔj fɔ lɛ i gi dɛn warrant. Dɛn jɔs de sidɔm nɔmɔ at any point in time ɛn se, oke, APC ɔfis, wi fɛn ɔt se sɔntin de apin. Lɛk fɔ ɛgzampul, di issue we bin kam ɔp wit Femi Claudius Cole, we di tɛm we dɛn bin arɛst am, dɛn go na in pati ɔfis, dɛn go sach. Da de dɛn kɛr go warrant, ɛ? But in the case of this, dɛn go jɔs sidɔm nɔmɔ se, Femi dɔn de tɔk bɔku. I rili dɔn tɔk bɔku. Una go tek ɔl wetin de na in ɔfis, kam wit am. Dɛn de go kapu kapu, dɛn jɔs de go bɔs pan dɛn nɔmɔ, kapu kapu ɔltin, kam wit am. We dɛn aks dɛn se, wi sɔspɛkt sɔntin, dat na di ɛnd ɔf am. Nɔbɔdi nɔ de aks dɛn fɔda kwɛstyɔn. So dis na di lɔ dɛn dis we di gɔvmɛnt de tray fɔ pas fɔ si wetin dɛn kin du fɔ mek shɔ se dɛn gɛt total control of everything. Wetin dis go simpli gɛt fɔ min? I go gɛt fɔ min se naw, i go rili gɛt fɔ min se, ɛnitin we dɛn want fɔ du, dɛn go continuously de sɛt pipul dɛn mɔt. Bikɔs if, fɔ ɛgzampul, ivin nyuspepa ɛn ɔda tin dɛn, dɛn go tɛl yu se, nɔmɔ, wi sɔspɛkt se yu de kɔmyuniket wit satin pipul dɛn we yu nɔ sɔpoz fɔ kɔmyuniket wit, dɛn tek yu tin dɛn. Ɛspɛshali we dɛn no se yu nɔ gɛt ɛni rayt, yu nɔ de bak dɛn in satin tin dɛn. So i min se dɛn de sɔprɛs ɔda instityushɔn dɛn. Ivin pipul dɛn we want fɔ gɛt vɔys, dɛn go bigin de fred naw fɔ se, a, we dis tin de apin so, wetin gɛt fɔ apin? Ɛn dis nɔ gɛt fɔ stɔp nɔmɔ to pɔlitishan, ivin biznɛs pipul dɛn. If dɛn fɛn ɔt se dis biznɛs pɔsin ya, i link, fɔ ɛgzampul, i bilɔng to a political party, dɛn go jɔs grap nɔmɔ, kam na in ɔfis, dɛn se, wi sɔspɛkt se una dɔn kam wit dis tin ya. Dɛn tek ɔl wetin una want fɔ tɔk to, tek, ɛn dɛn dɛn ridyus una biznɛs to natin. So dis na anɔda introdɔkshɔn of a civilized dictatorial government we wi de tray fɔ si. Di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn rili gɛt fɔ bi very, very much careful. Yeah, and especially now that wi no se di polis ɔfisa dɛn, di militri dɛn, of course, nɔto sikrit, nɔto mi yon se, di hungry lion we a kin ɔlwez de mek rɛfrɛns to, di presidential task force ɔ di presidential bodyguards, yeah, dɛn dɔn kam ɔt sɛvral tɛm de tɔk bɔt tin dɛn. Wi dɔn si usay polis dɛn ɛn militri de stɔp a whole politician nɔ fɔ ɛnta in a particular constituency we dɛn de go fɔ go ɛn kampen bikɔs ɔf wetin apin. Dɛn se di deputy caretaker de de. So dis na di tin. So naw, bikɔs pipul dɛn nɔ tu trɔst di polis, that is why yu si dɛn de gɛt dɛn smɔl smɔl, dɛn yon personal task force dɛn we de ebul fɔ gayd dɛn. Naw dɛn want fɔ totally wep dat de ɔt. Dɛn dɔn fɛn ɔt se di wɔd we ONS bin gi, i nɔ luk de wok. So naw dɛn gɛt sɛns, dɛn want fɔ go tru di legal we fɔ mek dɛn go ebul fɔ gɛt rid ɔf ɛni ɔf dɛn tin dɛn ya. Yɛs, dis na di program Wi Yard. Dɛn want fɔ go di real we ɔ di legal we fɔ lɛ dɛn gɛt rid ɔf dɛn tin dɛn ya. Ɛn bay da tɛm de naw, yu nɔ gɛt ɛni kwɛstyɔn fɔ aks. Ɛnitɛm we yu want fɔ se, e, dɛn dɔn du dis, dɛn se na by the law, according to the law, according to the law. Ɛn dat min se ɔda pipul dɛn we nɔ de pat ɔf, ɛn wi no dat dɛn gɛt di lɔ rayt naw. Onli udat na tru Sierra Leonean na dɛn gɛt di lɔ, ɛn di tru Sierra Leoneans dɛn na APC, SLPP pipul dɛn. Na dɛn gɛt di lɔ. So i go gɛt fɔ bi lɛk fɔ se ɔda sɛt ɔf pipul nɔ go actually gɛt di pawa fɔ tɔk, nɔ go actually gɛt di fri an fɔ du wetin yu want fɔ du. Ɛn if ivin yu want fɔ sɛt ɔp, fɔ ɛgzampul, ilɛkshɔn de kam, yu se, oke, lɛ wi sɛt ɔp wi smɔl tally centre na ya so, ɔlso wi gɛt kɔnfyushɔn. Interestingly, APC yuz dis agens Maada Bio running down to the 2018 election. Dɛn go na dɛn os, na Maada Bio in os, skata skata di kɔmpyuta dɛn ɛn se dɛn sɔspɛkt se dɛn de hack NEC system, sɔntin lɛk dat de. So naw, dis gɔvmɛnt gud fɔ tɔnangi. Dɛn de fɛn ɔlkayn we fɔ fɛn ways and means dɛn fɔ tɔnangi. So i go gɛt fɔ bi se, for example, running down to the election, dɛn go jɔs se, oke, wi sɔspɛkt se dis sɛnta we una sɛt ɔp fɔ mɔnitɔ di ilɛkshɔn na prɔblɛm. Una dɔn hack di NEC sistɛm ɛn una want fɔ tɔn di rizɔlt in. Dɛn go tek ɔl da dɛn kɔmpyuta dɛn de, dɛn go kip dɛn te di ilɛkshɔn dɔn, dɛn nɔ de gi dɛn. Ɛn we dɛn nɔ gɛt we fɔ ebul fɔ mɔnitɔ di ilɛkshɔn, lɛk we dɛn bin de sɛt ɔp da tali sɛnta fɔ da kɔnstityuɛnsi 110 ilɛkshɔn. Yɛ, dɛn bin ebul fɔ mek rizɔlt dɛn de kam insay, dɛn de tali am. Dɛn go tek ɔl na dɛn an, dɛn lɛf dɛn andikap, so dɛn nɔ ebul fɔ gɛt ɛni we fɔ lɛ dɛn ebul fɔ si di rizɔlt dɛn as dɛn de kam insay. Dis na ɔl ɔf di tin dɛn we dɛn de plan fɔ du rayt naw, we if di mɛmba ɔf palimɛnt rayt naw nɔ bi kiaful ɔf satin klɔz dɛn, satin sɛkshɔn dɛn insay dis patikyula National Security and Intelligence Act of 2022, i go gɛt fɔ kɔst rial, rial prays fɔ di pipul ɔf Sierra Leone ɛn ɛspɛshali fɔ di ɔpozishɔn. Lɛ wi go bifo ɛn si sɔntin. So dis lɔ we a de tɔk so naw, i de fɛt, i gɛt fɔ fɛt wit sayba. So in my opinion, a nɔ shɔ se na fɛt, na deliberate act. Naw, i de gi dɛn tu pawa. Di sayba go de fos yu ɔnda ɛn gɛt anɔda kraym. Dɛn dis insɛf go de kam insay, bikɔs dis wan na di paopa we naw. Na in dɛn want fɔ du am. Dɛn fɛn ɔt se di sayba, i gɛt a little bit of procedures dɛn we i de go tru. So naw di paopa we, na in dɛn want fɔ implimɛnt. Ɛn interestingly, if i kam to rialiti, i go gɛt fɔ bi lɔ. Di paopanism go dɔn tɔn lɔ naw. Watɛva dɛn du, natin nɔ go gɛt fɔ chenj am. Na jɔs lɔ ɛn i go wok. Nɔbɔdi nɔ go gɛt ɛni we fɔ kwɛstyɔn dɛn. So di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn rili gɛt fɔ yuz dɛn bren dɛn fɔ ebul fɔ tɔk bɔt di difrɛn sɛkshɔn dɛn. That is why I'm very much happy that this man, this honourable, ebul fɔ kam ɔp wit ɔda tin dɛn. Tumara wi de kam ɛn si ɔda we dɛn ɛn aw dis tin dɛn de go, aw dɛn de ebul fɔ bring tin dɛn fɔ lɛ wi si. So naw, i de kam bi lɛk fɔ se dis patikyula ejɛnsi go grap nɔmɔ, se wi de go sach, ɛn if dɛn fɛn ɔt se alɔng satin tin dɛn we dɛn de du, dɛn kil pɔsin, nɔbɔdi nɔ de pe fɔ dat. Nɔbɔdi nɔ de pe fɔ dat. Ɛn yu no se wetin i min? Yu no se dis gɔvmɛnt, lɛk wan tɛm di kiateka bin dɔn sidɔm na tɛlivishɔn, nɔto mi ɛn yu, ɔ nɔto lay. Di kiateka bin dɔn simpli kam ɛn tɛl wi se in go yuz ɔl in pawa fɔ mek shɔ se i tek kia ɔf satin sɛt ɔf pipul dɛn we very much lawless. Ɛn wi no udat dɛn. Ɛnitɛm we yu stand ɔp ɛn se dis we yu de du i nɔ rayt, yu dɔn bikɔm lawless. Ɛnitɛm we yu kam ɔt ɛn se, "I have a right to speech," yɛ, yu dɔn bikɔm lawless. Ɛnitɛm we yu kam ɛn se, "Mi want fɔ stand ɔp fɔ mi rayt," di we aw polis dɛn de gi inhuman tritmɛnt to pipul dɛn, di we aw di gɔvmɛnt de trit pipul dɛn, di we aw tin dɛn de go ɔn na di kɔntri, i nɔ rayt, yu dɔn bikɔm lawless. Yu no way? Bikɔs wi fɛn ɔt se dɛn yon bɔys dɛn, ɛnitɛm we dɛn de se, di we aw di pa de wok, wi gladi. Yɛs, wi gladi. Di we aw di pa de rɔn di kɔntri, wi gladi. Na ɔl ɔf dis nɔmɔ dɛn want yu fɔ se. So we pipul dɛn lɛk wi ɛn ɔda pipul dɛn de kam ɔt ɛn se, "A, dis tin we di kiateka de du, dis tin we di gɔvmɛnt de du, dis tin we de apin na di kɔntri so, i nɔ rayt," yu dɔn bikɔm lawless. Ɛn we yu bikɔm lawless, yu dɔn bikɔm enemy of state. Dat dɛn dɔn tɛl yu simpul wan. Wan ɔf di SLPP mawtpis dɛn bin dɔn tɛl yu se protɛst nɔto human rights anymore, na lawlessness. So yu si, naw dɛn yon mawtpis dɛn, wi dɔn tɛl yu se ɛnitin we dɛn mawtpis dɛn de tɔk, di gɔvmɛnt de tray fɔ ligalayz am. Ɛnitin we dɛn mawtpis dɛn rez ɔp, di gɔvmɛnt de tray fɔ tek akshɔn. So naw yu si di angul we dɛn de kɔmɔt fɔ mek shɔ se dɛn ligalayz dis patikyula tin we na di bad sistɛm aw dɛn de go wit na di kɔntri. Dɛn fɛn ɔt se, tɔk ɛn go, tɔk ɛn kam, running down to the election, a lot of pipul dɛn gɛt fɔ kam ɛn pipul dɛn nɔ gɛt fɔ fred. So naw dɛn want fɔ put tin dɛn we fɔ mek dɛn ebul fɔ disebul ɛn andikap di lida dɛn, di wan dɛn we gɛt di pawa, di wan dɛn we dɛn fil se na di bren dɛn. Na ɔl ɔf dat dɛn de tray fɔ put in ples. So di bɔl, yu wetin a se, di bɔl de na di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn an. If dɛn alaw, wi go de si dis se, "O, it's a good law," bɔt e, dis gɔvmɛnt, nɔto da kayn gɔvmɛnt. Nɔto da kayn gɔvmɛnt dis atɔl. Di SPC gɔvmɛnt bin dɔn du tin dɛn we dɛn dɔn rikɔd. SLPP gɔvmɛnt de mek shɔ se dɛn du dat wan de sɛvin tɛm. Yu no, di Muslim dɛn, fɔ ɛgzampul, we yu kin se Fatiha Jaran, ɔ we dɛn se, lɛ wi rid Suratul Ikhlas sɛvin tɛm, ɔ lɛ wi rid Fatiha sɛvin tɛm, yɛ, ɔ lɛ wi rid Nas sɛvin sɛvin tɛm. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, i min sɔntin. I rili, rili min sɔntin. So dɛn pipul ya, ɛnitin we de apin, dɛn de mek shɔ se dɛn du am sɛvin tɛm pas wetin APC bin du. Dat nɔ fɔ mek yu gɛt mi rɔng. APC bin dɔn du sɔm ɔf dɛn tin dɛm. By the way, dis uman ya so we wi bin de tɔk abawt so, dis ɔnɔrebul mɛmba, na pɔsin dis we di tɛm we APC bin de na pawa, bin dɔn de stand ɔp, ɛspɛshali na da eria de. Di tɛm we wi de du program ɔn polis brutality na Kono, fɔ ɛgzampul, i dɔn de stand ɔp, i dɔn de kam awt wit tin dɛm, i dɔn de pɔynt finga, i dɔn de bi fialɛs, i de sidɔm na program, de tɔk vɛri strɔng abawt di gɔvmɛnt. So i no ɛgzaktli wetin na dɛn tin dɛn ya. Bɔt naw, di tin dɛn we de apin ɔnda polis brutality ɛn ɔl ɔf tin dɛn, it's seven times worse than aw i bin yus fɔ bi. Sɛvin tɛm wɔs dan aw i bin akchuali yus fɔ bi. So dis na di sityueshɔn rayt naw, ɛn na di we dɛn dis, di ways and means dɛn, aw tin dɛn de apin insay di kɔntri. So yu si, dis na di we ɛn mana aw wi go rili nid fɔ no wetin ɛn wetin de apin, fɔ mek shɔ se wi put tin dɛn in ples so dat wi go ebul fɔ no usay wi de go. Dis tɛm arawnd, nɔbɔdi nɔ nid fɔ slip. Na in dɛn kin se, dɛn DJ dɛn kin se, "No sleeping, no nodding." Bikɔs di minit we yu nɔd, dɛn de banga ova yu ed. So i lɛf to yu naw o. I lɛf to yu naw fɔ ebul fɔ no wetin ɛn wetin de apin. I lɛf to yu. Di rizin way wi de tek dis tɛm fɔ lɛ wi bring dɛn tin dɛn kam to yu, na fɔ lɛ yu ɔndastand wetin de apin, wetin wi lɔmekas dɛn nid fɔ no, ɛn wetin dɛn nid fɔ du. Bikɔs satin tɛm dɛn de, wi akchuali nid fɔ de kam wit sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya, lɛ wi de fala di aktiviti dɛn. A fɛn awt se plɛnti pipul nɔ de gri fɔ wach di dibet dɛn we de apin na palimɛnt. Bɔt if yu wach am, yu de gɛt sɛns ɛn yu de no ɛgzaktli wetin na di lɔs dɛn we de apin, the good and the bad part of everything. Bɔt if yu fel fɔ wach sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, my brother and sister, yu de lɛf biɛn. Dɛn de banga ova wi ed. Bikɔs di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn, dis gɔvmɛnt no se wi, nɔmba wan, wi nɔ lɛk fɔ rid. Nɔmba tu, wi nɔ de lisin to tin dɛn, to lɔ dɛn we dɛn de pas. That is why dɛn jɔs de kam fast fast wan, dɛn pas am, dɛn go. Wi nɔ no natin. Bay di tɛm yu se, "E, na lɔ," i dɔn dɔn. So wi nid fɔ de fala aktiviti dɛn we de apin na palimɛnt. If nɔto dan de, wi na bɔfun. Trɔst mi, na bɔfun. Anyway, so lɛ wi tek dis mɛsej kwik. A de kam bak jɔs naw. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salone dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tin dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Dan de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek dyurin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no, sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, "E, tide na di 3rd of September fɔ bigin di vota rɛjistreshɔn," duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot de chenj di ol sityueshɔn. Ɔlrayt, wɛlkɔm bak. Dis na di program Wi Yad. Mi nem na Timbe Pierre, di Freedom Fighter. Ɛn pliz, if yu jɔs de jɔyn wi, nɔ fɔgɛt fɔ it fɔ wi di like button. Wi fɛn ɔt se wi gɛt abawt 376. I de go ɔp ɛn dɔŋ, bɔt wi gɛt jɔs 138 we dɔn layk. A no se yu kin fɔgɛt, nɔt dat yu nɔ want fɔ layk, yu kin fɔgɛt. So pliz, if yu nɔ dɔn it fɔ wi di like button on YouTube, please do so for we now. Thank you very, very much. Ɛn yu we de wach wi na Facebook as well, wi gɛt a lot of pipul we de wach wi. Pliz nɔ fɔgɛt fɔ share ɛn layk di program fɔ wi. Oke, most of di tin dɛn, 90% of wetin wi de tɔk abawt insay di program gɛt fɔ du wit di gɔvmɛnt ɛn tin dɛn we de apin we pipul kɔnsida fɔ bi se na tin dɛn we rɔng. Ɛn dɛn 10% gɛt fɔ du wit di opposition ɛn ɛni ɔda biznɛs we de apin insay di kɔntri. So one more time, if yu nɔ it di like button yet, please do so for we now. Du so. 149, thank you very much. Kɔntinyu fɔ it fɔ di like button, 150, thank you. A no se yu fɔgɛt, jɔs dat infɔmeshɔn we yu kam mit, yu want fɔ lisin am fɔs, so yu fɔgɛt. So pliz it fɔ di like button, gi wi 200 likes, thank you very much. Jɔs gi wi 200, 151. Thank you, thank you. Gi wi mɔ likes. Yu like vɛri impɔtant bikɔs i de mek YouTube ebul fɔ rɛkɔmɛnd am to ɔda pɔsin egen. Rɛkɔmɛnd am. Thank you. 152. Lɛ wi go 200 likes. Jɔs gi wi 200. Thank you very much. A no se yu fɔgɛt. Thank you. Gi wi 200 likes. Thank you. Thank you. Jɔs gi wi 200. 154. Oh my God. Wi famili mɛmba dɛn so cute ɛn so hot. Thank you. Thank you. More likes, more likes. Thank you. Facebook as well. Thank you. 151 Facebook. Thank you very much, guys. Wi lɔv una so much, so, so much. Thank you fɔ una contribution ɛn una tɛm. 155 on YouTube. Una tɛm, una subscription and all. Ɛn nɔ fɔgɛt se wi as well gɛt wi Facebook we wi jɔs dɔn opin wi, aw dɛn kɔl am, wi subscriber button. Yu kin go ɛn si di subscription button na Facebook. Yɛ, na Facebook. Ɛn dɛn, yɛ, yu kin stat fɔ bigin bato wi wit yu subscription, yɛ, na Facebook. Thank you very much. That is if yu lɛk di wok we wi de du. Thank you very much. Thank you for your likes. 162. Oh my God. A no se una fɔgɛt, una fɔgɛt. So lɛ wi go. I lɛf how many more? I lɛf 58 more, 58 more, right? 58 more. Or 40, sorry, 48 more. Yɛ, lɛ wi go. Fɔ 163. Yɛs. Lɛ wi go, lɛ wi go, lɛ wi gɛt mɔ likes. Thank you very much. 155. Oh my God. A no se una de gi wi di likes dat wi nid. Thank you very much fɔ una tek una tɛm fɔ jɔyn wi insay di program tide. Wi appreciate una. Wi lɔv una so, so, so much. Wɛl, tumara actually go bi wɛn? Wednesday. Of course, Wednesday, yu no wetin na di situation, ɛ? Normally, ɛvri Wednesday kin bi blow your mind. So, of course, by the grace of God, with health, yeah, ɔ wit wɛlbɔdi, wi go kam tumara 3 p.m. Salone time fɔ lɛ wi tɔk abawt tin dɛn we de apin insay di kɔntri. A lot of tin dɛn dɔn apin. So yu nid fɔ kam ɛn tɛl wi. Naw na tɛm fɔ lɛ yu ripɔt to wi ɛn sɔm ɔf di tin dɛn we wi de diskɔs, fɔ lɛ yu kam ɛn tɛl wi wetin yu tink abawt dɛn tin dɛn de. So di program tumara, 3 p.m. Salone time, na Blow Your Mind. The truth you get for say, yeah. And it no matter what, the truth you get for say. Try save the future, the truth you get for say, yeah. And it no matter what, the truth you get for say. Kam blow yu mind. Yɛs, so 3 p.m. Salone time, tumara Wednesday, wi kin de ya so fɔ tɔk abawt blow yu mind. A lot of tin dɛn de. Wi gɛt a lot of pipul dɛn we wi dɔn schedule, wi gɛt fɔ bigin de tɔk to ɛn difrɛn difrɛn tin dɛn. Yɛ, bɔt jɔs bikɔs wi gɛt a brek, wɛl, nɔto bikɔs wi want fɔ brek, bɔt bikɔs ɔf certain reasons dɛn, na dat mek. Bɔt notwithstanding that, wi want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki fɔ we yu jɔyn wi tide. Yɛ! Sɔmbɔdi dɔn gi wi $10. Sarafina. Sarafina, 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 we love you, boo. Thank you very much, Sarafina. Thank you very much. Dɔn gi wi $10 on YouTube. Thank you very much. We love you so much. Thank you very, very much. So wi de tray fɔ finalize di subscription fɔ Facebook bikɔs wi no se a lot of pipul dɛn de we want fɔ bato wi. So wi appreciate una ɔl. Thank you all very, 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 very much. Wi appreciate una. Wɛl, na ya so wi go actually lɛf una tide. Yeah. Thank you very much one more time, Sarafina, fɔ we yu dɔn gi wi $10. Dat mek big, big mɔni fɔ wi. Thank you very much. We appreciate your contribution. I mean a lot. I kɔmɔt frɔm yu at, ɛn wi as well de pul dis wan, dis thank you from wi at. Thank you very much. Until wi mit egen insay anɔda byutiful edishɔn ɔf di program Wi Yard. Wɛl, first of all, bifo Wi Yard, tumara na Blow Mind. Ɔldo na frɔm di Wi Yard chanɛl, bɔt of course, tumara na Blow Mind, 3 p.m. Salone tɛm. Mi nem na Sembe Pierre, di fridɔm fayta. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kin kɔl wi yard. Lɛ Gɔd mek wi rich to di pozishɔn we wi want fɔ rich. Oke, I reload it. This is Sister Admin in the building. Oke, so Sista Admin, Amina Majid Malik dɔn drɔp fɔ wi $10. Woo! A tɛl yu, eh? Na dat we di uman dɛn want di pawa, 30% reserve seats. Dɛn kin du am. Dɛn se di uman dɛn kin du am bɛtɛ dan mɛn. Anyway, thank you very much, Amina Majid Malik, fɔ we yu gi wi $10. We love you so, so, so much. Thank you very much. Yu si, dis na a lot of mɔni fɔ wi. Wi appreciate una ɔl. Thank you very, very much. A no se few days frɔm naw, wi pipul dɛnsɛf na Facebook go bigin de du di sem tin in terms of una subscription and all. O, so until we meet again. A tink a de go slip naw. A no se $20 jɔs kam insay fɔ wi. Thank you very much. Wɛl, wi de plan fɔ ol di wan dɛn we bin dɔn gɛt intrɛst pan di ɔganayzeshɔn. Wi de plan fɔ ol a mitin di 31st, yɛ, we go bi on a Sunday, ɛn i go actually gɛt fɔ bi afta Blow Mind program. Yɛ, the 31st of this month, afta Blow Mind program. So i go gɛt fɔ bi on Zoom. Yɛ, so if yu de na di ɔganayzeshɔn grup, i de drɔp di link na di Zoom, na di grup, di WhatsApp grup. Bɔt if, dɛn wi go gɛt fɔ diskɔs sɔmtin vɛri impɔtant we wi nid fɔ diskɔs, the organization and the issue of Stephen as well. Yɛ, so wi want fɔ tɛl una tɛnki. Frɔm de, wi go kam bak awt ɛn tɔk to ɛvribɔdi. Ɔrayt? Wi lɔv una ɔl so much. Thank you very much. Sembe Pierre na mi nem. Dis na di program Wi Yard. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kin kɔl wi yard. Nɔ fɔgɛt o, Sɛptɛmba de kam jisnɔ, ɛn dis mɛsej vɛri impɔtant. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salone dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tins dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Dat de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek durin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no, sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, e, tide na the 3rd of September fɔ bigin di vota rɛjistreshɔn, duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot de chenj di ol sityueshɔn.